Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bil ijtihadi wal ihtisami bihablillahi jami'a wa bi zikri ni'matihi alaina iz kunna a'da'a. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, pada engkae riamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, kitalah orang terpilih ri lalenna iye kesempatangnge, oleh karena nacenningengi atitta Puang Allahu Ta'ala, naringengi akka-akka ajeta, sehingga pada engkaki hadere pasilennerengngi kewajibatta, iyanaritu sempajang subuh nasibawai berejama. Mudah-mudahan aga mencaji pappakedona Puang Allahu Ta'ala berupa kesehatan, kesempatan dan hidayah yang diberikan, insya Allah tuli mattugengkengngi atitta ri lalenna pogau deceng. Narekko to mateppe, insya Allah tuli nasagenangengngi atinna lao mabbere jama subuh, maka malomonitu napapole eppa sempajang parellu laingnge, nasaba okkoni subue monro kaminang mawerre sempajangnge. Maka tidak salah kalau Allah bersumpah dengan kata subuh. Was-subhi iza tanaffas. Nennia ri wettunna subue. Iza tanaffas, narekko tuwo, makkenappase'i. Penjelasanna to panritata makkeda, tau iya engkae passagena atinna lao mabbere jama subuh, iyanatu napakkelori ritella tanaffas, napatuwo subue. Nasaba mega tau diwareng kesempatan, pada-pada kesempatatta moto, tapi degaga pappakedona Puang Allahu Ta'ala, de naulle patuwoi subuh. Moto sa moto'na, tapi tenna untuk pasilennerengngi sempajang subuh. Wedding jaji jama-jamanna mi nafikkiriki. Ya. Wedding jaji lebbi maele moto nafassempajang subue, tapi falla-fallaonnami nalaui, maka tidak termasuk orang yang menghidupkan subuh. Ya. Tau iya engkae lao mabbere jama subuh, madeceng jenne'na pole ri bolana, itulah orang-orang yang senantiasa menghidupkan subuh sesuai dengan ayat, "Was-subhi iza tanaffas." Hadirin wal hadirat yang kami muliakan. Judul yang diamanahkan pada subuh kali ini iyanaritu pentingnya manusia berilmu. Parellu laddeki idi to mateppe'e, terutama engka paddissengetta. Ya. Pentingngi bolai ritellai paddissengeng. Nasaba jama-jamang iya maelo ripapole, terutama jama-jamang amala, de nawedding jaji narekko degaga paddissengeng ri lalenna. Parentana Puang Allahu Ta'ala berupa kewajiban dari rukun Islam, mulai daripada syahada, lettu menre hajji ri sesena to mampue, de namungkin terlaksana narekko de ibolai ritellae paddissengeng. Puang Allahu Ta'ala nawarekki fakkutana ri lalenna akorangnge, "Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun?" Ya. Iyaro fakkutanae sitongeng-tongenna de nafarellu jawabang. Pasti yisseng. "Hal yastawil ladzina," Apakah sama? Pada roga naseng Puang Allahu Ta'ala tau ya engkae paddissengenna sibawa degaga paddissengenna? Nomo anak-anak TK itanai. Biar anak kecil sekalipun yang baru pintar belajar, baru pintar berbicara, narekko itanai, pasti jawabanna pada-pada to battoa. Mannessa beda narekko degaga paddissengeng sibawa engka paddissengeng. Yasiro matu narekko bolaiki paddissengeng, dituntut untuk ahli ri lalenna yaro paddissengetta. Ya, dikuasai betul supaya magampang-gampangngi malomoi ripapole. Ya, malomo ripapole. Narekko ukuranna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa Pangulutta Ali karramallahu wajhah. Ya. Nomoni tau ki paddissengeng, maega, masakka, malamu paddissengenna, narekko de nabolai ritella mappakkeada, ada, maka Nabitta nangga toi depa nacuku iyaro. Karena pepatah mengatakan, "Al-adabu fauqal ilmi." Na iya appakkeade'e, beradab itu lebih tinggi daripada ilmu. Nah, jaji musti dikolaborasikan pa iyaro, engka fisi bola, engka toi paddissengengnge, engka toi ade'e, iyanaro nomoro seddi. Ya. Hasil kolaborasi antara Nabi dengan Pangulutta Ali bin Abi Thalib luar biasa. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasanjung-sanjung sahabatta Ali. Iya. "Ana madinatul ilmi wa Ali babuha." Iya'na naseng kotana paddissengengnge. Ya. Iya'na naseng kotana paddissengengnge, sementara Pangulutta Ali babuha, pintu gerbanna paddissengengnge. Nah, narekko pintu gerbang sibawa kota de nassarang, berarti paddissengenna Pangulutta Ali hampir saja sama dengan ilmu yang dimiliki oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, macca maneng. Na iyae duae tau napagguruki to ke paddissengeng yappunnai ade, yappunnai adab ri lalenna kehidupan, nacontohkan lao ri sahabat laingnge. Dirampei ri lalenna seddi riwayat, betapa Pangulutta Ali sibawa Nabitta itu luar biasa ri lalenna pakkeguna paddissengenna sekaligus patanrei ade'na. Engka sewwa wettu, engka sahaba maelo tama ri masigi'e. Terlebih dahulu malai wejenne ri saliweng. Pada saat itu, itawi ko Nabitta. Ternyata iye sahaba'e kasi de namakanja batena majjenne. Tidak sempurna caranya berwudu. Aga carana iyaro Nabitta sampaikangngi iyaro sahaba'e? Apakah langsung ditegur makkeda, "Salai batemu majjenne"? Ternyata tidak. De napodangngi Nabitta secara langsung. Pekkogi pale carana Nabitta? Naolli Pangulutta Ali makkeda, "O Ali, jokkako majjenne." Makkedami ba Nabitta, "O Ali, jokkako majjenne." Sementara Pangulutta Ali tau marengkalinga ko Nabitta, engka jenne'na pole ri bolana, de nakkeda, "Eh, surona Allah Ta'ala, magi tasuro sika majjenne padahal engka memeng na jenne'ku." Tapi de naprotes, naturusi aga napau Nabitta. Jaji lokkani Pangulutta Ali majjenne, persis seddena tau iyaro de namakanja'i batena majjenne. Ya. Wettunna majjenne Pangulutta Ali, itai koro sahaba'e ro kasi ro de namakanja'i batena. Natangngai Pangulutta Ali carana majjenne. Makkeda, "Sisala bateku, Pangulutta Ali majjenne. Dena mungkin ro Pangulutta Ali sala batena, pasti iya sala. Jaji yaro sahabat e naulangi carana majjenne, nafappada-padai carana Pangulutta Ali majjenne. Setelah itu, pada selesai ini, ya, makkedai Pangulutta Ali napudangngi Nabitta, "E surona Allah Ta'ala, purana majjenne." Makkedai Nabitta, "Narekko purano majjenne, tama'no ri lalenna masigi'e." Iya. Tau dena makanja batena, dena fahangi makkeda, iyaro Pangulutta Ali, Nabitta suroi majjenne supaya ipagguru secara tidak langsung. Pangulutta Ali deto nasadari makkeda, ternyata isuroko Nabitta untuk mappagguru lao ri sahaba'e. Degaga ati masolang-solang, degaga tersinggung satu orang pun. Iyanai naseng to panritata makkeda, yanre ulawunna na deto nadireppa. Ya. Degaga to tersinggung ri pagguru. Deto gaga makassara carana mappagguru. Itulah yang namanya ilmu. Penting ladde ibolai, karena sesungguhnya orang-orang yang diberikan keutamaan punnai paddissengeng dalam Al-Quran digambarkan, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Yakka iko Puang Allahu Ta'ala. Ritaro yase iko Puang Allahu Ta'ala to engkai paddissengenna dibandingkan dengan orang-orang yang tidak berilmu. Maka wajib bagi kita untuk senantiasa memiliki ilmu. Ya. Degaga tu fajata simata magguru. Iya. Nomoni matoa-toa umuru'ta. Iya. De tu nafaja tauwe untuk magguru karena pentingnya yang namanya ilmu. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, naseng Nabitta. Iya. Mappammulaki ri tojang-tojangnge lettu ri calori'na kuburu'e, de nafaja tauwe harus punnai paddissengeng. Ya. Bahkan sebelum, ya, to siallebenengengnge, ya, bolai ritella yarega punnai anak, ya, nappai sappa-sappa calon indo pole ri anak-anakna, bagaimana supaya mencari ya engkai paddissengenna. Ya. Sappai naseng engkai paddissengenna. Ya, berarti to engkai paddissengenna salah satu syarat narekko meloki punnai matu wija-wija masaleh. Ya, narekko indo'na memenna wettunna ro biasa isappa masaleh, saleha, insya Allah wassele'na ro matu makanja toi. Apalagi narekko dua-dua, bapakna ambo'na saleh to, luar biasa matu wassele'na iyaro wija-wijanna. Dena namasussa tomatuanna, nasaba makanja memengngi dimulanna. Makkedasi Pangulutta Ali, jajiang memengngi wija-wijammu sebelum umuru'mu 25 taung. Bettuanna sebelumko mabbene pakanjaki memenni ampemu iko buruane. Ya, pakanjaki memeng. Sejak balig sampai engkau menikah, bahkan sejak engkau lahir sampai usia 25 tahun, pakanjaki matteru ampe-ampemu, supaya matu wassele'na pole ri wija-wijammu makanjai, iyanaritu toke paddissengeng. Ya. Jaji, de nafaja iyaro tauwe tuli dituntut untuk senantiasa memiliki ilmu. Mappammula jajinna ri tojang-tojanna lettu matena. Ya. Tuo siki riaseng linona Puang Allahu Ta'ala sesuai dengan perintah to mapparentata. Ya, wajib belajar 9 tahun. Ya. Lettu SMP, dirasa belum cukup, ditingkatkan sampai SMA. Ya, defa namaladde cukup narekko SMA mi bapa dissengenna tauwe. Ya, harus S1 semua penduduk Indonesia. Ya, S1 sekarang sudah semakin banyak, menjamur mi, samanna De nacukup iyaro, sehingga penerimaan pegawai PNS, ya, dianggai makkeda kura-kura narekko S1 mi bawa, ditingkatkan lagi sampai S2. Ya. Dan seterusnya, makkoro matu bergeser matteru perkembangan daripada ilmu pengetahuan, semakin hari semakin meningkat tuntutanna yaro tingkat yang namanya sekolah. Jaji narimakkuannanaro narekko de metto gaga paddissengeng ibolai, tentu tidak bisa bersaing ri lalenna masyarakat e. Bahkan ri munri mateta pun engka harus yappunnangi paddissengeng. Ya. Bahkan meloki mate de nafaja yaro ipagguruki. Ya. To mate, to melo mate, to mate. Lakkinu mautakum bila ilaha illallah. Melo'ni mate, bahkan mateni, defa nafaja tuli diwareng paddissengeng. Lalengengngi to melo'e mate, lalengengngi to matemu nasaba kalima la ilaha illallah. Tallakingi to matemu nasaba la ilaha illallah. Padahal mateni, manengka melo mopi. Pentingna ritellae paddissengeng. Mateni tauwe nasuro mopi Puang Allahu Ta'ala berdasarkan haddese'na Nabitta, tuli diwareng paddissengeng, nasuroki tallakingi nasaba la ilaha illallah. Maka dari semua yang kita lakukan itu kembali daripada dasarnya, ternyata ilmu itu sangat penting. Pada magguruni, ya, malani sarah, macua-cua umuru'ta, ya, dipamegai marengkalinga, narekko, ya, kemampuan membaca sudah berkurang. Ya, engka wijatta, yarega engka oppota, iyanaro tuli disorong, disorong, ya, tadorongngi untuk bolai ritellae paddissengeng. Makkedai tomatoatta, "Caccai anakmu ri wettunna baiccu, manynyame-nyamengi ri battoana." Bettuanna caccai anakmu ri wettu madenni'na, wettunna malolo, usia sekolah, silahkan masukkan di tempat pendidikan yang terbaik menurut tomatoanna, fada-fadanna patamai ri pesantrengnge. Assarakko sibawa anakmu, caccai anakmu. Ya, dalam artian maka ricacca, ya, isuroi salai bolai untuk lao sappa paddissengeng, lao massikola ri saliweng kampong sappa paddissengeng. Bahasana tomatoatta makkeda caccai anakmu. Tapi wassele'na matu narekko purai massikola anakmu, kembali daripada menuntut ilmu di pesantren sampai sarjana, sampai nafala akurangnge, muanynyameng-nyamengi ri wettu battoana naseng tomatoatta, mulolongenni tu wassele'na wettunna mucacca biasa wettunna anak-anak. Muanynyameng-nyamengi. Engka lisu anakta, nafalai akurangnge, luar biasa kebanggaanna tomatoa. Engka lisu anakta pole mappesantreng, jago maccarama. Ya. Macca maccarama. Itu luar biasa kebanggaan yang dimiliki oleh orang tua. Ya. De pale nasempa temme afala'na, tetapi mampu menghafal beberapa juz dari Al-Quran. Luar biasa nitu yappunnangi idi tomatoanna. Makkeda Nabitta, seddimu bawang anak fakkafala akurang di bolae, weddingngi nafatama 10 anggota keluargana ri laleng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Seddi anak fakkafala akurang ibolae, 10 anggota keluargana wedding nafatama ri lalenna suruga. Itu luar biasa. Maka desi memang penjelasanna to panritata, nomoni iyaro keluargana mannessa-nessa tama ri lalenna ranaka paccallanna Puang Allahu Ta'ala. Barakka'na seddi ye fakkafala akurang. Isuroi, lao muwata iyaro keluargamu ro 10-e engkai ri lalenna ranaka, akkai, falette ittama ri laleng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Itu luar biasa. Narekko engka tomatoa tellu anakna fakkafala akurang, 30 anggota keluarganya, luar biasa. Ada satu keluarga di Kolaka Utara itu kita salut melihat, ya, 12 anakna fakkafala akorang maneng. Wah, luar biasa. 12 anak. Jadi ko ikali 10, 120 anggota keluargana ro. Wedding nawata nakka nagetteng tama ri lalenna suruga. Ini sangat luar biasa. Demi nawedding iyaro keluargana makkeda, ya, taroni makkafala iyaro sajikku ro, keluargaku ro, iya namo de wassempajang, alena pa matu getteka, de tosi nacoco ko makkero. Ya, aja na gaya upogau, aja na wappuasa. Ya, pa engka mu wattuangeng, de tosi nawedding makkoro. Nah, jadi itu adalah berkah daripada para penghafal Al-Quran. Pakkafala akorangnge ketika masuk jasadnya ke dalam kubur, insya Allah de nanre tanah, akan utuh sampai hari kiamat. Dan ini terbukti di Jabal Uhud. Wettunna perang Uhud, kebanyakan yang meninggal iyanaritu para hafiz Al-Quran. Ya. Pakkafala mega mate wettuero perang Uhud. Ya, ada jamaah yang menyaksikan, narekko talliwa ittana serrangnge tikkai mallesse-lesse tanae. Naita tauwe, ya, engka mupi mapute kaing pawaluna nita okkoro. Ya, padahal ini sejak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ribuan tahun yang lalu, engka mopi utu jasana lettu makkokkoe, barakka'na paddissengenna ri lalenna bolai ayat-ayat malebbina Puang Allahu Ta'ala. Luar biasa nitu yappunnangi. Ya. Engka anakta tadorongi matteru tama ri sikola agamae, nasaba iyatu wassele'na idi mato matu tomatoanna. Jangankan penghafal Al-Quran seperti yang disebutkan tadi. Iya. Riwayat menyebutkan, engka sewwa wettu, ya, Pangulutta Nabi Isa jokka-jokkawi sibawa santrinna. Nalaloi seddi kubburu. Makkedi Nabi Isa lao ri santrinna ro newai sibawa, "Iye naseng lise'na kuburu'e, makkokkoe sementara dicallai ko malaeka passessai ri lalenna kuburu'na." Berjalan melewati kuburan itu. Selang 1 tahun kemudian, ya, labe' si paimeng Nabi Isa sibawa mato yaro santrinna. Napodangngi santrinna makkeda, "Iye ri lalenna kuburu'e makkokkoe pajani, mappettuni, pajani isessa." Jaji makkutanai santriero, napodangngi Nabi Isa makkeda, "Tenriolo tollalo sementara disessai. Iye taungnge engka siki lalo, pajani disessa. Kira-kira aga passabareng na paja isessa?" Makkedai Nabi Isa, "Tenriolo iyaro anakna depa natama ko pesantrengnge. Iye taungnge narapini umuru'na mappesantreng, tama'ni massikola agama, nafala'ni iyaro anana'na ro Suratul Fatihah. Barakka'na Suratul Fatihah nafala iyaro ana'na ro, iyanaro passabareng sehingga pajai sessa tomatoanna ri laleng kuburu." Suratul Fatihah bawa yafala idi ana'e, wedding naringeng-ringengi paccallanna tomatoatta ri lalenna kuburu'e. Itu baru Suratul Fatihah. Apalagi tadi kalau menghafal beberapa juz, nafala seddi Akorang 30 geso, itu luar biasa ni nappunnangi tomatoatta ri lalenna kuburu'e bagi orang tua yang sudah meninggal dunia. Kalau masih hidup, tentu, ya, letto di simata diwerengngi ko Puang Allahu Ta'ala, bisa jadi penghidupannya di dunia, ya, atuo-tuongenna, adisi-disingenna iwerengngi ko Puang Allahu Ta'ala itu luar biasa. Ya. Sehingga makkedai, ya, Gurutta Sengkang, gurutta Pakkapala'e, napasengngi santrinna makkeda, "Pada ancaji kombo pakkapala Akorang yang tawadu. Ancajiko pakkapala Akorang mappakatuna ale, nasaba de gaga tu pakkapala Akorang kasiasi atuo-tuongenna." Ya. Kalau tidak bisa menjadi penghafal Al-Quran, makkeda matuani umurutta, ya, dena ga kesempatan makkapala makkokkoe, ancajiki to murusui agamana Puang Allahu Ta'ala. Ya, pada-padanna ipatuo masigi'e, matinuluki lao mabbere jama, nasaba paddissengeng maneng patu dibolai nayulle tuli lao mabbere jama, tuli patuoi masigi'e. Kita sudah terhitung orang-orang yang senantiasa menghidupkan agamana Puang Allahu Ta'ala. Itu sudah terhitung masuk dalam kategori orang yang berilmu, napatuo agamana Puang Allahu Ta'ala, insya Allah atuo-tuongenna makanja'i, ipabelai pole dari segala bentuk kemiskinan yang bisa melanda, iyarega kemiskinan, akkiasasingeng wedding kennai atuo-tuongenna. Barakka'na narekko ibolai ritellai paddissengeng. Kembali kepada nuansa bulan ini, puasa yang kita lakukan, ya, menuntut juga untuk senantiasa kita memiliki ilmu. De naulle berkualitas makanja bateta mappuasa narekko degaga paddissengeng ri lalenna. Musti dipahang payar. Ya. Meloki makanja puasata, makanja pa to paddissengetta, pemahamatta ri tujunna puasa. Minimal dipahangi makkeda narekko to mappuasa engka tu rokonna. Ya, rukun puasa itu harus ditau. Ya. Manniaki, kemudian tahu semua yang membatalkan puasa. Ya, menahan mappamula terbit fajar hingga nanti berbuka pada saat maghrib, dipahang payaro nayulle berkualitas puasa. Ya. Narekko to matanre-tanre pahangenna, tenna bawaya, tapi natamba-tambai ri tujunna, naliseri iyaro wettu-wettunna ri lalenna ro mappuasa. 14ki jattu kurang lebih mattahang pole ri puasata. Narekko paddissengeng diliserengngi sibawa iyaro 14 jang, itu sangat luar biasa. Mega amalang yang menuntut dengan adanya ilmu, wedding ripapole ri lalenna iyaro wettue mattahangngi 14 jang. Napogau maneng umpamana sininna sempajang-sempajang sunna'e ri lalenna iye uleng Ramalang. Ya, itu luar biasa. Napatuo metto iye uleng Ramalang. Moto'i mele sebelum manre dinnar, purai matinro. Syarat menunaikan salat sunnah malam itu pura matinro. Napogau maneng. Pada-padanna mattahajju'ni, massempajang toba'ni, massempajang istiharani, ya, massempajang haja'ni, dan seterusnya. Ko depa napura mawwittiri, natutu'i sempajang penninna nasaba wittiri. Itu sangat luar biasa. Ya. Napogau maneng sininna sempajang sunna rawatibna. Ya. Narapi si ele, bagi yang melaksanakan tama wettunna isyra'e, massempajang isyra'si si. Ya, de namitta tama si wettunna duhae, napogau si sempajang duhae, ya, maksimal 12 rakaat, ada juga riwayat maksimal delapan rakaat. Ya. Narekko tokoi paddissengeng mappahang, insya Allah berusaha mengambil yang terbanyak, nainappa napakanjaki pelaksanaan. Narekko to sitengnga-tengnga makkedai yang penting engka, ya, itu kembali dari pribadi masing-masing. Akkeda de ulle umpamana 12, aruami ulle, iyana aruai tapapole. Kalau ada yang mengatakan delapan saya tidak bisa, enam mi raka ulle, iyanaro enam raka, de namariga. Kalau yang enam tidak bisa, wedding mopa ripegau eppa rakanna. Ko eppa rakanna yullei, ya, iyanaro kaminang cedde'i ripapole pole sempajang duhae, duang rakanna. Ko duang raka de to yullei, atinroni. Ya, nasaba de gaga seddi. Ya. Ya, sanya salat witir, ya ada satu. Ganjil. Nah, jadi narekko makanja' mui pahangenna napogau' maneng iya. Narekko sempajang sunna bawang iya lalenna uleng Ramarang ripapole maneng, luar biasa. Ya. Tama siro matu mangaribi pura buka, ya, pura massempajang ba'diyah mangaribi, engka mopa nasedding kesempatan ri sesena, tidak alpa melaksanakan salat sunnah awwabin enam rakaat. Itu sangat luar biasa. Narekko ibilang-bilangi sagani jumlah rakaat ripapole, toke paddissengemme mulle papole iya manenna. Bukan hanya salat sunnah, napamegai angajingenna ri lalenna iye uleng Ramalang. Narengngi target alena supaya maega, banyak kali tamat ri lalenna iye uleng Ramalang. Ya, ada orang yang memang punya target tersendiri. Ya, tuli mangaji. Natentukang alena. Narekko sahaba'e nulle pappada-padai. Uleng Ramalang iyaro sahaba'e, engka sahaba wekka eppa temme ri lalenna sesso. Ya, de yulle pappada-pada. Nasaba pakkapala Korang, ya, majako makkedaki nanre mamatani iyaro, bahasana iyaro jaji nanggap biasa. Ya. Ada sahabat dua kali dalam sehari, ada yang satu hari satu kali hatam 30 juz. Ya, itu sahabat. Ya. Ko engka tau mulle papole iyaro, wah, itu sangat luar biasa. Ya. Engka seddi pakkapala Korang ko Bone, ya, gurutta, ya, buta. De nakkita barakka'na Akorangnge. Ya. Nafala Akorangnge padahal buta. Ya. Barakka'na ro diwarengngi, de nulle mafala Akorangnge padahal de kasi naita iye lino, de napada idi makanja ita maneng. Ya, ternyata beliau punya amalan, ya, setiap hari. Ya, mettomiro bawa najama mappangolo. Bukan hanya pada bulan Ramadan, nomori saliwenna uleng Ramalang, wekka dua temme bacana ri lalenna sesso siwenni. Ya, dua kali hatam bacaan Al-Qur'annya dalam sehari semalam. Narekko uleng Ramalangngi makkotoro batena, wekka dua sesso, maka 30 hari, 60 kali hatam bacaan Al-Qur'an. Iya. Ya mettomiro bawa najama. Ya, de nagaga dosa pakkita napapole. Nasaba de naita iye lino. Itu sangat luar biasa. Idi de namarigaga icontoh iyaro. Maka de taulle pale esso-esso temme baca Quratta. Ya, ko mulle engka tau bage dua, 15 geso sesso, itu lebih bagus. De namullei 10 geso sesso, pasti ada yang bisa lakukan. Ada 5 juz per hari, pasti ada yang bisa lakukan. Ya, sigeso sesso, ini banyak yang lakukan. Kedia mega jama-jamakku, de ulle sigeso sesso. Ya, lima lampa naga. Kede nomor lima lampa mega toni sedia de to ulle, silampana. Ya, satu lembar. Kede de to ulle, ya, sitengnga leppanna. Kede iyaro de to ulle, sijorina. Kede nomor sijori siladde to, seddina ayat sesso. Cuma de napada-pada lampena tu ayat e. Ya. Seddi ayat sesso tapammulaini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Sadaqallahul azim. Seddi ayat sesso iyaro. Ya. Baja napammulai si. Bismillahirrahmanirrahim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Duangessoni mangaji, duani ayat nabaca. 30 essona mangaji, 30 ayat nabaca. Insya Allah temme baca Quranna 6 taung mangoloi. Ya, enneppi taung nappa temme baca Quranna. Iyaro, ya, esso-esso mangaji. Ya. Makkeda Nabitta, "Khairul a'mali adwamuha wa in qalla." Sikanja-kanjana amala, namuni cedde, yang penting mannennungengngi. Tapi tentu narekko ibale'i, narekko mega na mannennungeng, lebbipi kanja'na. Ya, sigeso sesso mannennungeng. Luar biasa. Pa engka to tau siseng mengaji langsung nagosok metto. Asera geso nabaca, tapi asera to tau nappa nita ukuranna. Kabuni bacana, dena nisseng bacai, makkeda pekkogi lai carana dibaca siye. Nasaba langsung nagesoi mega, padahal tidak bisa dirutinkan. Yang bagus dirutinkan, insya Allah engkani tu bolai ritellai appalang ri lalenna iye uleng Ramalang. Maka mengisi bulan Ramadan ini tidak ada jalan lain, engka papaddissengenna tauwe, engka papemahamanna, bisa didapatkan dengan belajar membaca, bisa juga dengan mendengarkan ceramah-ceramah agama. Maka idi manenna insya Allah tau nawereng Puang Allahu Ta'ala paddissengeng ri tujunna paddissengeng agamae. Selaku penutup, mudah-mudahan kita diberikan pemahaman dalam berilmu. Makkedai parello doangenna nappagguruangnge Nabitta, "Allahumma faqqihhu fid din wa allimhu ta'wil." Insya Allah itu yang diamalkan, engka anakta tabacangangngi sere'na narekko melo lao massikola. Insya Allah mudah menerima ilmu di sekolah, engka wi rimolomongang anakta ri lalenna pahangngi paddissengeng agamae. Insya Allah. Inilah yang sempat kami sampaikan pada kesempatan ini. Mammagi-magi nafabarakkai Puang Allahu Ta'ala, engkai berkualitas puasa yang kita lakukan, didasari dengan ilmu yang kita miliki, insya Allah, sehingga natarima manengngi Puang Allahu Ta'ala sininna amalata yang kai ripapole ri lalenna iye uleng Ramalang. Wabillahi taufiq wa da'watu wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.